Ayo. Congah di tiang. Cék, cék. Bulu-buluné angkat bendik kan beli. Bendik kan. Aduh, wih, kedong sémprong bang Lin. Ternyata kadéna aluh ngigel drama, ternyata kéweh sajan. Édangang suksma banget para penonton sareng sami sampun lédang rauh niki nyiriang apresiasi terhadap drama gong Bangli luar biasa. Tepuk tangan semoga dijang. Hebat. Né madan gumi era baru tiang setuju. Napi mawinang? Yén dong orang era lama aja uledan basangé. Jadi yén pidan lén, jani lén, jani luar biasa. Yén pidan bilang ulang tahun pragat ujan. Tindangé pragat calonarang duén terus. Yang heran, makanya dia nak iri, kabupaten lénan meriah, Gianyar meriah, Klungkung, Tabanan luar biasa. Artis ibu kota undang. Bangli pidan apa undang? Léak undang. Panas basang. Tapi tan tiang-tiang maklum, Bangli nika gumi lacur memang. Bangli di Bali, Bangli gumi paling lacur memang, tiang setuju. Tapi mawinang karena pasih sing lah. Jadi, makanya jagat Gianyar, jagat Tabanan, apalagi Klungkung. Tapi makada, karena pasih, laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik gaé hidup karena ada pasih. Tabanan Pantai Soka, Gianyar Pantai Lebih, Klungkung Candi Dasa, Badung Kuta, Bangli Rumah Sakit Jiwa kan dekat. Apa sih ada? Tapi makanan banyak jani Bangli era baru yang begitu luar biasa. Presida di tiang, di tiang nak judul drama ni tiang nak lek sebenarnya tu, dané semeton di tiang sareng sami. Judul drama ni drama legendaris Bangli. Yang milu ngigel tiang nak wara mentik di Bragino. Makanya terus telepon tiang panitia paseban, "Beli, beli, ujan tiang milu, beli." Oh, ternyata tiang oleh kesempatan mengiringi para-para legendaris di tiang ring Bangli begitu luar biasa. Tapi tiang berpikir, oh, nah, nyaang pang makluan kan hidup gedé kena dia. Nggih, pang ada jak tiang rada duduk, iki lakoné Pedro, Pedro, Pedro. Oh, Mas Surya. Ampunang pas terus Suryane Pedro nyanan lung badan. Kan sing magamelan nih. Kadén gamang lah alun-alun Bangli nih. Ya kecang kadéna sing pergino lah. Eh, pergino, pergi antiang malu nak nu nyetel gamelan apa ya besuk gitu gangguan. Berarti Anda kurang sigap dalam penampilan seorang seniman. Kalau keluar ini berarti Anda harus bisa memberikan dukungan, sokongan. Betawang pergino tua ngelek-lek nepeng. Berarti Anda tidak senang penampilan orang tua. Ngadakang seniman pangenggelan bangke. Kemudian dan magamelan? Oh, dan, oh. Nggih? Sing magamelan. Sing magamelan? Oh. Sing masalah. Gamelan, sing gamelan, cang masih yang penting. Ampura ring penguasa jagat Bangli utawi saking dura negara, tenot nyén. Meci, apa petang sing not nyén? Adi kasar di murdaning jagat Bali, berauh itu luar. Beli cang ngomong. Dura negara. Murdaning jagat coba. Ah, aja. Ané tiosan dura negara ni nyén rauh. Oh, gitu. Ah, élingang, oh, wénten saking luar Bangli rauh prasida nyingakin mungguing ayah-ayahan titiang. Suksma aturang titiang. Titiang seniman tua. Dai, ada betul kan, Bangli sing lah apa? Lah rumah sakit jiwa. Memang itu anugerah dari sono. Sing ya anugerah ini kan kabar ini selama ulang tahun ini kan luwung ulang tahun. Luar biasa. Iya, sing nawang. Apa alun-alun terbesar di Bali sekarang? Alun-alun Bangli terbesar. Sombong, ada ci uli Bangli, ajum ci Bangli nih. Woi, eh, udah sekan, di Jawa ada gedenan kene alun-alun. Di Bangli paling besar, bonsai terbesar, ada lomba koi terbesar di Bangli. Udah wanci, ada badé, bukan, mungkin. ngaben. Tiang telepon aja nih. Woi, bro, ijen nih, mau jumah apa, kan? Mai, mai, bapak neken bante. Nah, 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 nah. Jam 2.30 nulis yang berita, Pak Bante. Tumpangé ulung. Bang ulung. Nyén ulungang? Oh, sing tawang cang. Lu ngorang cang, nah. Oh, ane ngorang. Berarti Anda mengundang masalah, Anda seniman, saya pun juga seniman. Yang kita ajak bicara siapa? Jangan anggap sepele para penonton. Banyak kan penonton intelektual. Berbicara masalah badé, bukan cang ulungang. Kabel itu. Kabel papat, dua metumbuk, ané dua nu babaro Ida budal. Ini apa filosofi, apa maknanya dari tumpang atau bah? Apa maknanya? Apa, Bro? Karena beliau seorang maestro juga sekaligus pahlawan Bangli untuk kemerdekaan Bali. Sederhananya begitu luar biasa. Sing perlu kena tegah-tegah, yang penting ragana sederhana. Jangan perlu pengakuan, yang penting dunia sudah mengakui bahwa beliau adalah pahlawannya Bangli. Oh, apal bungut ya. Kang burung, eh. Wedan di Bapak Bupati tiosan ring Bangli. Gitu. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Gianyar. Ijo. Ijo, tepuk. Ledang, ah. Ayo, nih. Burin aman minum, dah antak botolnya amang burin kan. Bapak Gubernur Bali. Oh, tedun. Pak Gubernur? Itu ngaji ke siap, sini mau. Pak Gubernur tedun itu memang alih ke Oh, ampura, Pak Gubernur. Anu, rabi duéné wénten ya. Lemo beler ngujang rabi dané di orang. Sing nawang ci. Engkén, engkén, engkén. Masalah, Hah? Ampura ring Bapak Wayan Koster, Gubernur Bali, sané subaktinin titiang. Patut. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring nyonya. Ring apa sing dikasih? Takonin, oh, gitu. Bin jebos ngigel. Oh. Ah, anu Ibu Gubernur ampunang budal nggih. Nah, ada nostalgia kencang tuh. Oh, gitu. Oh, beliau. Apa bén jani? Oh. Ané lanang nguasa Bali ini. Saja. Didukung oleh beliau karena beliau sendiri adalah seorang seniman. Oh, gitu. Oh, pidan mau, oh, barang ngajak igel drama, pidan? Bukan drama. Cara jani ini kan sinetron, pidan nak lén. Ci, Pedro dari apa nih sinetron? Wéh, cang. Dari batu-batuan. Hah? Batu-batuan kéngkén? Men dari apa? Cang pendukungnya, oh, beliau adalah pemain intinya. Oke. Hanya terkait antara pendukung dengan inti tidak boleh dipisahkan. Oh. Nah, pin cang tumbén cang ngigel mai. Oh, yén pidan saya deh, cang kan nak maro-maro di pergi yén pidan ada. Lah, cai kan seniman di telun masih ingusan di atas kepala Anda. Yén cang orang kan, oh, yén jani ngigel, walaupun tidak kéné. Tidak kéné deh. Sing ada payung. Pak, oh, mau pajangan pergi dulu. Sing. Men? Pidan yén cang ngigel, oh, keliling tuh. Oh. Tunggu ngigel, panggungnya rabné séng. Oh, rabné séng. Rabné séng. Begitu? Begitu tunggu sing payas masih patut séng masih gitu. Isi anu. Ah, di sini kampil. Masa mesti kampil? Pang sing ada nang mau balik. Pang ada yang mau balik meli karcis maksudnya. Oke. Oh, penggalian dana. Oh, maserung gitu. Maserung. Oh, aka maserung ané macelep mesti karcis. Oh. Tong masih mau payas. Séng. Oh, séng, tong masih ngigel. Hah? Tong masih ngigel biasa. Ada, baru orang sabar, rabné tong ngigel bedah kok. Baru pada séng, baru pejang tuh. Oh, cang ngerti, cang engkén cine. Tong masih ngigel aji terpal. Tong masih mapayas? Anu séng. Oh, jeg-jegang. Pang sing séng ya. Maksudnya? Men koné ci engkén bareng ordo. Yén pidan sing kéné, misi panggung cang ngerti ngomong aji. Ci ngerti apa sing kena tua? Ngerti, ngerti. Tong ngigel, terpal. Terpal. Tong masih mau payas, hah? Rabné séng. Jeg-jegang pang sing séng. Ah, cicing ibu, eh. Séng apa maksudnya? Ci, adi jeg-jegang. Ci lemu pergi neleng. Nah, ya betawang séng, séng, séng jeg-jegang, tepénan nasi bangkong. Ah, bodoh. Séng. Nah. Ané kéné apa? Putih. Oh, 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 oh. Tuh adané aluminium, bungutné séng. Eh, cang ke toko bangunan. Nggih. Sing ada orang. Oh, Pak, tiang meli menium sing ada kéto. Pak, tiang meli rap séng. Sing juk, Pak, tiang meli rap jegjegan. Ngomong cai ya. Sing yo kéto, mara cang mabeda orang ci sing setia kawan, sing dadi kéto, mara sing gambalang sing mamedih. Oh, cai ban pihak. Uya timpal cangé konyang nyén sing nawang. Cai ban pregina. Men. Mau timpal apa nabo? Timpal, ini setia kawan, setia kawan. Setia sekata. Saja. Jelema ngomong, sesombong, cai. Yén cang, uli pidan dadi pregina kéngkén. Nggih. Seia sekata, apapun perintah, saya laksanakan. Oh. Tidak boleh lempas dari perintah tuh. Oh, tuh setia kawan. Ya. Yén timpalé demen. Demen. Pétruk milu demen. Ya. Yén timpal ciné sebet. Sebet. Oh, berarti ci setia kawan. Bener. Sing gugujang ci 100% bobok. Eh, nah, apa di nih? Apa? Bapak-bapak nih aparat pemerintah. Eh. Cang berani ngomong apa adanya, ada bukti, ada fakta. Bener. Pétruk sing setia kawan. Apa bukti, Cang? Iya, dolar mati, cang udah sing milu mati. Timpalé. Penontonnya mesurya. Si cek uli. Sing ada lénan, cek. Mungkin kang kalau matiang timpal itu. Orang tua, bagaimanapun kekurangannya, kelebihannya pasti ada. Tolong kerjasama anak milenial dengan orang tua. Jangan coba-coba kelebihan anak, kekurangan saya pasti saling mengisi. Nah, kalau ngidang sukses, oh, bilang. Aja ulang tahun ke 818. Tumben Kang Igal. Tumben. Ini biasanya kan? Sing ada upah. Jadi, masyarakat, lén Covid, titiang medem telung tiban. Sing cai ngigel. Ini. Jani, tumben, cang. Pramana bagia titiang. Saja. Ring murdaning jagat Bangli. Ada mirip, sing cai mirip. Iya, sing nawang. Bapak Nyoman, Bapak Sang Nyoman Suranarta dengan wakilnya begitu luar biasa. Oh. Menyerap aspirasi. Aspirasi masyarakat. Aspirasi para pemuda. Oh. Oh, makanya jadi cara ini apa tujuannya drama gong nih? Kéngkén. Memberikan penghargaan terhadap seniman-seniman tua, khususnya untuk Pétruk. Suksma. Ring murdaning jagat Bangli utawi wakil duéné. Iratu sampun peduli ring déwék titiang. Perhatiannya luar biasa terhadap seniman tua. Iriki genah ring pabuan titiang ring Siwa Duar genah. Program pun ada uling ugasnya uling beliau dilantik, bu program khusus sama Pétruk, terutama seniman tua, diutamakan Pétruk. Luar biasa program. Program luar biasa. Program itu? Program kremasi gratis. Pak Bupati, batal! Batal, batal! Eh, nang dunia aja orang ini. Men cai cang konén suwun ngomong ci orang suksma bungut ci. Bener beliau ada programnya, kadé cang ya program luung. Lék-lék kremasi massal. Itu kayak tuang aja nih, abis itu kayak enak, apa ada kremasi gitu, konén waktunya. Oh, gitu. Yan bencing orang cang pang ada mati konén ngidang. Oh, gitu. Yan nu ledang Ida Sang Hyang Widi. Cang lantang tuh katunjuk ring semeton titiang nyama braya apa malih manggalaning jagat Bangli murdane sané tiosan. Suksma aturang titiang ledang prasida rauh wenginé mangkin titiang saking Paseban Bali Kabupaten Bangli. Dia mesti ngeling nih ngomong biasa. Dia terharu gitu biasa. Apa? Ngeling tuh apa kéngkén ngeling kéngkén? Ujang mesti nagih-nagih ngeling gitu. Man ngeling mata pasti ya, ujang bungut pasti ya. Dia sing ada ganjel. Sing ada ganjel, matané susul, bungutné kecil. Jadi gini, Bro. Saya ngajak cai jadi memarekan. Benar nih, tuh, gitu, nah, di ngiring sapamargan. Ya ada. Sang Prabu. Sang Prabu. Liwat dua tengkar. Urin-urin, cang sing single drama, cang. Ah, kalau ajak latihan, ngelek-lek. Mulai, hitungan nomor dia ngajak latihan, hitungan satu nih. Eh, nyap urin-urin, cang man pelih nah. Eh, ané payas misi gondrong tuh tadi apa? Oh, ané anu tuh, oh, Patih Agung. Oh, Patih Agung. Patih ané cenekan, Patih Alit. Oh, baca ngomong aja bangsat. Cang matakon, oh, ané kéné. Adi kéné to tawang cang, adi kéné to cang sai balik. Adi hernia to, hernia. Patih Agung. Patih Agung. Oh. Adi kéné to patih apa? Patih ngesesek. Cang nak melajah, ada nak ngajin gitu. Kita belajar sambil jalan. Oh, gitu. Tidak bisa kita belajar diam. Oh, nurin. Kalau kita belajar diam berarti Anda tidak bisa menyimpan. Nah, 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 nah. Belajar berarti sedikit masuk. Nah, nah, nah. Luar biasa, nah, nah, penyimpanan di otak Anda. Oh. Anda anak milenial, tolong tangkap perkataan orang tua. Iya, iya, iya. Jadi penakin dané. Penakin. Mami dang lugra. Tambah lama. Titiang parekan duwé sareng kekalih. Terus sama modal mau orang dulu. Titiang, titiang Ratu. Lang, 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 kéngkén kawibawan lah. Wéh. Ring tatkala tengah medal di kori barang. Titiang parekan duwé nénten purun ring Palungguh Prabu medal Ratu. Angob, angob sayuwakti titiang antenang sapa medal. Titiang. Hei, lah, hei, hei, hei. Aéng bawibawa. Nggih, nggih. Bawa prabawa ring anggan i Ratu. Loh. Titiang. Yén ba kanti gelah, maan medal uli puri. Inggih. Banyak makejang reprek sirah. Tan purun ring linggih i Ratu. Daging. Bang tawang ciri kuang. Nangis dong. Sanci kuat diajak lah. Ini maksudnya saking mawibawané sampi liwat wit kedangan Dwagung kiak, kiak, kiak. Gugu kan, gugu kan, gugu kan. Oh, gitu. Inggih. Dibi Pak Tawang ci. Patut. Ritatkala gelah meliang-liang ke alun-alun. Inggih. Ada tiang lain listrik nyelingkat. Nggih. Keselimputin gelah. Wih, kenapa itu? Ungkat tiangé. Leh batis gelahé. Oh, kadang, kadang, oh. Batisnya kuangan kuat ada itu. Lucu ternyata. Banyol lah, banyol itu. Nggih. Nggih, nggih. Lucu-lucu harus. Nggih. Oh, endan. Dwagung, pokoknya Dwagung harus sabar. Sijak kelas, nggih. Dua Ji sabar. Inggih, sapunapi? Semeng gelah nawit padéwakan sing jago. Nggih, nggih. Nggih. Sawiréh ada saran bakal baosan gelah, yén ngrapin gelah. Duh, duh. Benar. Adi semeng ora? Peteng. Nah, semeng. Oh, kénten, nggih, nggih. Oh, dramané ulung. Ngerti bahasa drama sih. Dramané ulung-ulung, ulung, kénten. Adi drama nguluk-nguluk. Men peteng kan adi semeng ora? Wéh. Belah ngomong. Drama nguluk-nguluk. Men ada lantas peteng ngejan. Semeng jani betawang lho. Oh, bener peteng. Hah? Ngomongé. Men, peteng ora? Peteng ora? Men. Yén Calonarang kan? Oh, Calonarang, Calonarang di Kediri, Calonarang. Eh, satua nganut totonan to. Aja sing Bang Tawang. Loh. Idang. Idang. Tugas sini jani. Tapi nggih. Ci patut menak rapin gelahé. Oh, kénten. Inggih, yéning sampun wénten. Banyak tos. Inggih. Lurus, lurus. Inggih, titiang. Kang, inggih. Ayo, mendah. Jani apa pesu? Waduh. Ibu DPR medal. Kéngkén kal ngomong. Kencang milu amah. Apa sih? Apa ngamah? Iya, Bo. Ah! Masekeh. Unen-unen, pesu. Aduh, unen-unen, parekané, parekané, aduh, unen-unen. Hah? Parekan? Parekan. Oh, parekan. Sira kegaden. Parekan atuné niki. Seken. Seken. Eh, pidan nak sing kéné bungutné. Nak rata bungutné. Né madan bungut era baru ada. Seken. Harus tegas, harus jelas, berarti era baru. Seken. Bangléku dulu tidak begini, identik dengan kota mati. Tapi sekarang tidak lagi. Bangli era baru. Kerasa nggak tepuk tangan, aduh. Hebat. 2 minggu ngapalan tuh. Bah, sing jeg kéto. Medalé mangkin punapi? Seken. Nggih. Kan sebet yang mau. Ada sebet. Kan sebetnya. Muni kalang guminé kéné perubahan luar biasa, udah sebet-sebet. Adi, nak kéngkén I Déwa sebet misi kejeng-kejeng. Sebet. Oh, ada pegawai nyem-nyeman gini. Men mangkin tiang ngibur, punapi carané ngibur tiang nak teluning, tiang nak parekan wau-wau tuh. Kalau diriku. Tiang kari PTT parekan itu. Kari PTT. Pengabdian. Nggih, durung lah tiang tawang. Pantes hidup yo stunting. Stunting niku napi? Sing nawang stunting. Napi madan stunting? Terlambat masa pertumbuhan. Ah, tan orang kata bungut yang bejak. Seken. Kok mangkin ngiburin api kan tiang. Ngibur mau gelah. Hai, ada di TV-TV tuh. Oh, ané rayu-rayuan. Oh. Ngerti, ngerti, ngerti. Hai, cowok. Hai juga, cewek. Bapakmu pedagang kabel ya? Jadi kok tahu? Kau menyetrum hatiku. Ais. Néné jadi saya ngerayu. Bang Mi. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online ya? Oh, loh, tahu. Kok tahu? Oh, karena kau telah memadiakan hatiku. Hai, cewek. Ada cara gelem ulinan sing ngomong. Hai, ané né jadi. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online juga ya? Aduh, kok tahu sih? Tabrakan di Balang ada. Hati lah. Gede, woi. Ané luung lah, ané luung. Oh, ané luung. Hai, cewek. Ibu lagi. Hai, cowok. Bapakmu pasti jualan madu ya? Loh, kok tahu? Oh, karena senyum manismu telah menjatuhkan hatiku. Iya, cantik, ya, ini cantik, mau ulin nanti. Ya, cantik. Hai, cewek. Pasti loh. Bapakmu jualan madu juga ya? Loh, kok tahu sih? Aduh, bangkiangmu kayak kumpulan nyawa loh. Sing ada nelongan. Nah, itu ya rayu-rayuan. Artian dua-dua tuh kan orang masa lebih. Nelen, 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 pang patut carané, pang patut carané. Sedih-sedih. Kenapa puniki jagaté? Ada sebet. Adi. Nah, drama apa sih? Sing buat. Banyak madramaan, dén mamunyi. Nénten mapisalah gumanti mokapining ragané déwané. Makta pamargi kadi mangkin. Kawiaktiané tawang, Mbok. Tahun 92. I Déwa nyelimurang pikayunan. Duaning napi sané kayunang I Déwa pateh kadi pangrasan, Mbok. Tiang, tiang. Wénten iriki dados rabi jejarahan déning Prabu Déwata Cakar. Ini, ini aku. Adi. Ini apa? Sampat, nawang sampat. Yan diastu iraga mrabi mriki. Boya wit sangkaning kadasaran salulut. Boya wit sangkaning kadasaran. Yén sing besakaning sugih kapining panegara, sing prasida I Déwa kelawaning Mbok Asti. Melaning yén akilingsir Ida Aji kelawaning. Pun ya kénten, jeg adi kéné nasib raga dadi nak luh ya. Padahal tiang berpikir uling pidan tawang mo. Yén bin pidan ya raga ada nak ngugu. Tiang kal berusaha menjadi istri yang baik. Kala né mula né seken-seken demenin tiang kurenan tiangé. Kéto sebenar. Jani yén kéné sing ngelah kurenan, kekudiang. Pragata-pragata nana jelema, kén inguh tiang doang. Duaning nyabrang rahina, Prabu Déwata Sekar mati wacang nada. Nanging para panjang kebenaran. Petro, saya tidak mau mati muda. Tolong dong urus saya, tolong dong, saya nggak mau mati muda. Nawakang, nawakang. Oyong! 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 Saya tidak mau mati muda. Oyong! Bata. Ngadi ceng memperkosa kéné dia. Tolong hilangin dong rasa sedihku. Oyong! Ampura nggih, ampura. Titiang parekan tua. Titiang asal pun nepukin nak kéné, kéné sing juari titiang. Ampura saja. Kita mesti sing juari biasa, mumpung libur, mumpung bapak-bapak nonton, kita mesti sing juari. Cok, men, awak truna. Men, ngencang bo sisan-sisan hidup kéné. Nah, ini mah nepukin nak jegég kéné. Cek kedenang bayu sih lemen. Cek mecang mesti juari. Ada Pak Gubernur, ada Pak Gubernur. Lah, adi pang umur panjang. Ayo. Ngoyong. Adi cek makejang celaka dia. Sing celaka cai sing ngoyong, ngoyong angin ibuné. Men aja cek cek nih kayak ngeso. Nang ngoyong nih. Biasa, Bro, udah mesti sing juari biasa. Bani. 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 Ampura titiang. Titiang nak ten juari. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Bangga wayan. Biasa, mau gendeng udah sing juari. Biasa, biasa, biasa. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Ai, sing kita biasa kan. Sing juari. Aduh, sing emang lama santai aja. Sing juari. Santai aja, Bro. Sing juari. Amau, amau, amau. Cek awang gila, konyang nonton cek gendeng-gendeng, udah kerasa pipin lagi. Sing juari, sing juari. Nyén pelih. Cai pelih. Jang pelih. Pelih kén, udah kerasa pipin anak begendeng. Ini jegalak itu kén nak tua kén kén. Cang kan ada orang. Kén. Nawegang tiang tan purun, tiang pen jelema tua, sing juari. Betul? Ini ane dangenan, sing kengkeng. Sing kengkeng. Ini celaka, ini celaka. Bukan tadi di mancing, eh, belum. Kengkeng, car sing juari. Hah? Sing juari. Betul? Sing juari mara kedo cang jak domplokon. Adi cang orang nomplok. Dona mesti kibak-kibak, mageneng delikang, ibuné jelema beler. Sing juari. Sing juari kedo betul. Nak lo kan aja depan umum kan lo ada yang belum tentu ya terima. Saya tidak terima. Nah. Apalagi di depan pejabat. Nah. Maaf ya, Anda terlalu merendahkan martabat saya sebagai kaum wanita. Wah. Kicap, kicap. Engkén busan dong. Iya bagi pakan engkénang odor ja terpaksa. Béh, manis saja né munyi, lemeng san kenehé, lega san bayué. Wéh, kéné nah. Né batak mara pipi kiri mara besik, ada pipi kanan pindah besik biolas. Amah. Yén sing nyak amah, yén sing nyak amah, lalung encang. Cang mumpung ulang tahun Bangli, jadi cang matiné kén jagat Bangli. Amah cang. Aduh. Galak san, galak san. Bang ada suud ngamah, bekelang kemu ke dalam puri nah. Eh, Dok, apa? Oh, bang, apa? Apa? Dados kantos sapunika, Adi. Apa? Ampura titiang. Apa? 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 Amah. Hah? Tuh cai jeg amah. Mana udah, cang amah. Cang jelema tua. Makeneh, cang. Eh, ini pipi kiri, pipi kanan. Hah? Oyong, segala kamu. Pacing bet keras, gamelané nyenem miagan ngawak di alun-alun Bangli. Cang nak makeneh. Makeneh iki. Pipi kiri, pipi kanan. Hah? Ulang tahun, lalungin. Selalu ngin lengah. Cang makeneh ada mudaning jagat, dura negara mai. Hah? Nak tua sing matolihan. Kang lalungin nak luh. Nén sun ngigel do raina. Ada. Bang tawang cai, yang jani awak sing matolihan. Menang-menang tuh, ampura lintangan ring mungguing laksanan titiang. Titiang lungsur ampura pisan ring Palungguh Iratu. Né saru bawa cungkoné benda ke di mana? Eh, nén sun ngigel ké. Suksmalah pesan, Paman. Titiang. Sujatiné idep Pamané bakti kapining gelah, bakti kapining adi gelah. Inggih, sayuwakti titiang né duaning Cokor Déwa dados rabi puniki. Bangné Cokor Déwa kasédayang. Anggéna puniki aturan ring Ida Raka. Mangkin titiang kapanikayang menak mungguing Palungguh Cokor Déwa. Becikang manten. Kéné sana, kéné sana. Inggih, inggih, inggih. Kan betawang Pétruk, oh. Inggih. Kurenan jang ama jelema. Patut. Kan gelah sing demen jak kurenan jak dua. Inggih. Kéné sana. Titiang. Ci ja nyuang cang, ah. Titiang idup titiang betelur. Nyanan sun nganten bangka titiang nyanan. Makan luung itu. Jadi nganten. Liu deh. Beto ben mani bin teko ya. Ada apa bas makejang. Ujang bin apa bas? Ampunang kéntenanga. Titiang tan purun, titiang ngaturang mangkin kawéntenan Ida Raka. Yéning Cokor Déwa tan seneng mungguing ring kayun Ida Raka, mangkin sapunapi anduk mangda sekep. Mangda nénten uning kayun Cokor Déwa tan seneng. Duka Ida mangda nénten Cokor Déwa kasédayang. Punika tunas titiang. Enten. Kénkén, kénkén carané, kénkén. Titiang matur ring Ida Raka malih debos. Ampunang sumendya. Cang apa? Paman. Titiang pramabéla ring Iratu. Seken, seken. Gusti titiang. Di pihak, di pihak. Inggih. Puniki Ida Raka. Ya, dodong didong gaé, Ci. Mungkin boleh melatih. Mendak. Dia tidak mau dia ngapain lain. Ampun, ya, rabi duéné sampun rauh. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Gelah Paman raosan banyak rabin gelah itu. Durus, durus. Oke. Adi. Aduh. Wadah. Itu ya. Bekas. Adi sané jegég ini, Bu. Pret. Yang dia ini kuat kalistu ayuané déwa né. Nyén sing dah. Don yang beli ratu biasa, adi rasa sang susta, sang sujana, sang meraga suci, don nulakan ngarsan ini, Bu. Rasa sing sida mesti lakar. sakit kuat peristiwa di Déwa. Apa napi, Ratu Agung? Apa napi kayun Cokor Déwa? Jadi sing kéné, inggih. Paman masih gelah ngerulung, adin gelahé, rabin gelahé. Nggih. Durus, durus ngerumrum, sapunapi margiang onang-onangané, yéning pacang rereh jagi aturan ring Cokor Déwa, kasaran titiang manusa, tiosan rerehang, titiang pacang rerehang, sampunang rabi duéné. Inggih patut ring titiang rereh. Nah, nika, pun. Nah, nika, pun. Jagi déwa cara nak cerik poloné né. Yén lamun té, yang sing bet-bet di déwa, sabilang beli mabakeh di déwa, boh, Bang. Sabilang main di déwa, Bang. Nah, kéné déwa né. Bang, napi? Iya, mundur, di déwa pekan aja beli. Eh, pura-pura kan. Paling sabilang mabakeh, Bang, entut ya. Bangun, bangun tuh. Ya, Adi, bekas déwa, tapi beli ini masih dua. Iya, iya. Ada nih syarat bakal baosan beli kenangan di déwa nih. Penting. Nggih. Ini jani beli mula lakar luas. Ngalahin nangan di déwa nih ngeruruh nih madan bé jelema. Nah, déwa ngoyong ini di depan ini lakar ngeruruh jelema ngajak. Parekan. Ratu Hyang. Nunas lugra matur sisip titiang ring linggih. Lugrayang titiang nangiang atur ring ajeng. Kéwanten sinampurayang pisan sikian titiang. Boya titiang purun ring linggih beliné, boya titiang nasikin segara. Indayang kayun-kayun. Yéning dados tunas titiang sampunang malih ngarsang daging i manusa, roh i manusa. Akéh gumanti panjak beliné sampun dados tetadahan beliné, dados ajeng-ajengan beliné. Bénjang kapungkur telas raris panjak beliné. Sira sané pacang nganggén tedung jagat tangan beliné. Pas. Yéning raja tanpa bala tan wénten kawigunan. Yéning raja tanpa wadwa tan wénten kawigunannyané beli. Indayang beli macecingak ka dura negara. Tedun gumanti sang murdaning jagat kairing olih prami suang-suang napak nonton puniki ring wewidangan jagat Idané. Nyurianin panjak Idané sami ngaturang ayah sumuyub. Nika pinaka cihna, Beli Agung. Panjak duéné bakti ring Sang Nata, Sang Nata suéca ring i panjak. Yéning kamanah antuk titiang, sepatutnyané sapunika anggan beliné makta pamargi, Beli Agung. Duh, duh, pirengang Beli Agung. Seorang politisi sekarang menggurui. Tapi politisi. Ampunang nikang politisi. Pilihan apa? Saja seorang politisi, beliau adalah seorang seniman, legendnya Bangli. Anda juga legendnya Bangli. Kita sama-sama tampil untuk menghibur masyarakat. Drama Gong Legend. Apa sih bedanya? Nah. Oh, karena malih siki malih Beli Agung. Kayun-kayun riin. Usan amunika makta pikayunan sané kaon sapunika mamangsa, kanibal wastané. Terus, seorang raja harus didampingi oleh seorang istri. Nah, suksesnya daripada seorang raja adalah semua pendukungnya adalah seorang istri. Iya, kesuksesan seorang. Yén jani semena-mena jani, beli terhadap istri-istri tercinta beli, uug gumi tawang beli. Sampunang ngantos rabin beliné ngetélang toyan panon beli. Doning toyan panon sang istri punika gumanti neraka anggén beli pamargi wekasan ya. Korbané ngélingang malih pisan. Seorang istri bisa menggantikan siapa pun, tetapi seorang istri tidak bisa digantikan oleh siapa pun, beli. Wis. Tepuk tangan, ayo sareng sami. Oh, pireng tika. Kedong no, buah tangan dari Kendari. Artinya? Penonton, tepuk tangan sekali lagi. Dia ngajar buduh-buduhan, kena beliau. Oh, pondok kan? Dong sing madaya waké. Duweg nyai saja duweg. Duweg nyai duweg. Kéwala duweg nyainé sing anut. Yén nyai dadi apa dini? Titiang. Kadén jatma jarahan. Inggih. Yén makanya. Kadén Oh, yén kéné, mara kena. Milen dot nyai lakar mati maluan buka dua. Hah? Bijak. Dot nyai namanya. Beli. Sampunang, sampunang. Diang, diang, diang. Sampunang, beli, sampunang. Bro, bro, diang. Pikayun, pikayuné. Beli. Timpal waunya. Mati. Nunas lugra matur sih. Tiang, tiang. Mangkin kayun-kayunin menawi wénten pamargi sané tiosan. Sampunang yéning wantah dados sapasira puniki sareng kalih. Rabin Ratu purnayang ring angga sarira duéné. Tiosan rereh, titiang pacang ngiring. Ini sang budaya. Inggih. Tutat rabin gelah keduané jaya di kerangkeng. Oké, Dan. Kai pateng ngiring gelah lakar ngruruh. Kedura negara jatma né lakar agon santapan gelah. Oké, Dan. Nah. Inggih. Waduh, titiang ngiringang. Ngiring. Terus, terus. Raris kayun beli ring titiang sareng adin titiang beli. Oh, Pétro. Iki, iki. Lugra titiang. Kang, mangda nénten Cokor Déwa kasédayang. Ngiring mangkin titiang ten ngenahang Cokor Déwa ring kerangkeng, malinggih manten ring gedong. Nah, kénten tu. Dija, Ja. Ring gedong, malinggih sareng kalih. Sekana. Titiang purun tanggung jawab. Nyén nyaga ya. Wénten. Banyak, banyak. Lho, pacang ngempur ring Cokor Déwa ngamong ring. Bahkan pamané mula legah gelah pesu. Kéwala inget, Kang. Inggih. Yatnain, Mas. Mapan gelah kelawaning yadi madéwék luh. Sing kal ngidang mélanin paukudan. Yéning sampun titiang matur ring Ida Raga, sampunang Cokor Déwa sumenia. Malinggih. Ring gedongan. Inggih. Terus, terus. Nggih. Ngiring.